Massakkullu aallakaatilerparput KNR-ip juullimut pilluaqqussutaai. Kalaallit Nunaata Radioata juullimut pilluaqqussutaata toqqaannartumik aallakaatinnissaanut tikilluaritsi. Juullilersorsuummat qiimannartunik nuannersunillu appisimaartoqarluta aallakaatitsissaagut. Soorunami juullimut pilluaqqusinerummat studiami pulaartoqartassaagut ilanngutassiaqartassallutalu. Ilanngutassiat Danmarkiminngaanniit nunattalu ilaaninngaanneersut takusassaqarfigiumaarpasi. Toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Aallakaatitsinerlu aallarnerlugu nipilersortoqalaassaagut, Rene Brandtip atussavaa Juullimut qilanaarneq, isiginnaarluarisi. Ukiulillaanga taartalerluni ullorissat qaammarissut ersarillutik. Qilanaartaragut takkutussamut ullukinneq qallilermat qilanaarpugut. Juullimut qilanaarneq, juullimut, juullimut qilanaarneq, juullimut qilanaarneq. Tusartalersaragut juullip perinai tusarnivissut qiimanartut assiginngeqaat. Aallakaasaragut tikeraarlugit ilaquttat pissangasut ornigaarlugit. Juullimut qilanaarneq, juullimut, juullimut qilanaarneq, juullimut qilanaarneq, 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 qilanaarneq. Juullimut qilanaarneq Martin Løvstrømip Naja Brandtillu taallaq aallartissimavaat. Kinguninngualu Martip Agga Olsenip suleqatigalugu taallaq torersarsimavaat. Rene Brandti Martip Najallu ernerat qutsavigerujussuarparput. KNR juullimut pilluaqqusimmat, Pikki. Massakkut avannartertussanngorpasippugut. Ilumoorputit. Nuannaarutigaarput illoqarfinni avannarlersaasumit, tassa Avanersuarmit ilanngutassiamik takusaqaleratta, ilami nunarput isorartoqigami. Tannuamaannip immiussaa takulerparput. Hallo. Qaanaami tassanngaakku december 13-ianni jordlerpalaarluta ataatsimoortugut. Taava ataatsimuunnguartugut. Juulimi Spillemandsoperation tassa Nehemiapillu iminngaanniit novembarip 29-ani tikeqqavoq. Aap, piareerraarluni Nehemiapillu immiit aallarteqqaarluta tassannga novembarip 29-ani puliorli aallartilluanngitsoq qujanartumik tikeqqaartoq. Taava arlaanni Nehemia tikinngitsooqqaarrumma ukioq manna tikilertaaqanngilluinnarpoq nuannaaqqiugun. Taava tassannga decembarip 13-ianni Santa Lucia ulluani nunaqqatigiit ataatsimoorlerpalaaqatigiittugut. Decembarip 21-ani ullukinnerliornissami aaqqissuussigaangat peqataartaraq iitserummat taakku ataatsimoortikinnarigut. Taava Santa Luciartortarlunilu erinarsoqatigiit erinarsorlutik palaherput palahittalu Jordi Evangelium atuarlugu peqqaaraa. Inuppassuulluta tamaaniittoragut. Taava peqqiunngimmilu Qaanaami suleqatigisartakkagut Jordimi pilluaqqugatsigu ukiortaassamullu iserluaqullugit. Qujanaq. Ilaquttavut tamaasa Jordimi pilluarnissaannik kissaallugit, Jordimi tamassi pilluaritsi. Ilaquttavut ernikkut, panikkut, ernutanngaavut, kaapakkut, ilaquttavut Jordimi pilluaqqugigut. Jordimi pilluaritsi. Nalunngisavut tamaasa. Ilaquttat nalunngisat Hineriamiittut. Jordimi pilluaritsi ukiortaamut taama iserluaritsi. Ilaquttavut Jordimi tamarraassi pilluaqqugissi, Jordimi pilluaritsi. Bye bye. Ukiortaassamut iserluaritsi. Bye bye. Bye bye. Ilaquttavut Hinerissamiittut Jordimi tamassi pilluaritsi. Qaangiangaanut nunaqqatigiit aamma Haamiiniivut Upernavimmullu ukiortaassamilu pilluaritsi. Bye bye. Ilaquttavut Hinerissamiittut nalunngisavut kammalaatigut tamarraarmik Jordimi ukiortaassamilu pilluaritsi, Jordimi pilluaritsi. Bye bye. Jordimi pilluaqqugigut uagut ilaqutariit Aasiannut Danmarkimullu Jordimi ukiortaassamilu pilluaqqusigut tamassa. Naammattugut. Bye. Bye bye. Sinerissamiittut ilaquttat ikinngutit juullimi pilluaritsi ukiortaassamullu iserluaritsi. Minnerunngitsumillu Ari Jordimi pilluaqquarput. Bye. Bye bye. Jordimi pilluaritsi tamassi. Jordimi pilluaritsi tamassi. Nalunngisavut tamarmik Jordimi pilluaqqugigut. Qitornavut Nuummi. Qitornamiittut Nuummiittut tamarmik. Marluk. Asavassi. Jordi, Jordi. Bye bye. Bye. Ilaquttavut Sinerissamiittut Danmarkimi, Nanortalimmi, Maniitsumi, Nuummi, Hiorapalummi, Savissivimmi, tamassi juullimi pilluarit ukiortaarsiorluarisilu. Ukiumullu taama iserluarisi. Bye bye. Nukaara, Taani, Kuka, Jordimi pilluaritsi tamassi. Bye. Jordimi pilluaritsi. Hinerissamiut tamarmik. Angajunnguaralu. Pilluaritsi tamassi. Ukiortaamut iserluaritsi. Hinerissamiittut ilaquttavut Jordimi pilluaritsi. Ukiortaamullu iserluassamaritsi. Tamassi bye bye. Eqqaamanartusi. Eqqaamaarrusi. Kala unaani tamakkerlugit eqqaamallugu naniluunniit tamarraat Jordimi ataasiummat nani ilaquttat nanikkaleraaniluunniit ilannguteqartaratta Kisiarmiunngitsut tamatta inuusugut. Qitornakka Ilulissaniittut annermini Jordimi ukiortaamilu, ukiutoqqamilu ukiortaamilu pilluaqqugakkit ukiumut taama iserluaqullugit. Inuunerugut tamatta ukiut naajaartuleriarit. Jordikkunni ukiortaamilu pilluarniarlugit. Hinerissamiittut tamarmik. Inullaatsi, qujavugut. Ihimiunut, Lula Nuka. Ilaqutariillu hjortluarnikkaanni kissaakkigut, Kalaallit Nunaarmioqatigullu tamaasa. Avanersuarmiunut qujangaarpugut. Nipilersoqatigiit Nuiakkut maanna atulerpaat, marluulluta Nuiakkut takanna. Nipilersoqatigiit Nuia qutsavigerujussuarpagut. Pikki, novembarimi ilissi aamma angalalaarnikuuvusi Aasianni. Suu, Aasianniikkatta. Nuanneraluaannarpoq. Nuanniluumisoq taamatut oqartarsoralugu. Suu. Nå, tassa Aasianniippugut novembarip qaammataani nuannivissumik. Tamatuma saniatigut aamma juullimut suliaqaratta. Aasiammiut massakkut takulaariartigit. KNR-ip juullimut inuulluaqqusinissaanut atatillugu Qamaniittut Alanngunnguarmiut Utoqqaat Illuarmiut alakkalaariartigit. Qanoq igivaa taamatut orninneqarnertik? Nuannaarpugut, ullaarli tamatta nuannaarpugut utoqqaallu sulisullu. Nunarput sinnerlugu aggerassi. Ullaarli makiallutillu pikersarput nuannaarluta iterpugut. Maani ineqartuutisi utoqqaat KNR-i radio TV qanoq malinnaaffigitigisarpaat? Malinnaaffigisorujuuaat, ilaanni aamma sinikkaluarlutilluunniit oqaluttuaq malinnaaffigisarpaat. Aamma fjernsyni KNR TV-mi aallakaatitat aamma oqaluttuarisarpaat isiginnaarsimagaangamikkit. Aasianniittusi aamma arajutsisimanngilaasi. KNR-i TV radiolu ilissi sulinissinni qanoq pingaaruteqartigiva? Nutaarsiassaqartillugu tusarnaarfigisuaannavipparput tassa, nunarput tamakkerlugu arlaatigut pisoqassappat nutaarsiassat pingaarutillit tassuuna saqqummiunneqartarmata. KNR-ip inuulluaqqusineranut atatillugu Aasianniikkatta aamma Qamani Pisiffimmiut alakkartariaqarpagut. Joannannguaq, maani sulisoqassiuisi? 15-20 missaaniippunga. Juullileqaaq. Juullip nalaani qanoq ulapitsigissuisi? Juullip nalaa ulapiffigiuaannarparput. Suut ulapputiginerusarpisigit? Nioqqutissat juullimut tunngasut, juullisunnittut. Maani sulilluni qanoq ippa? Nuannertorujuuvoq, pissarsianik ulikkaarnartartorujuuvoq. Pisiffik Aasianni pisisartutsinnut qujarusuppugut. Aasianni nipilersoqarfimmiit. Juullimi pilluaritsi. Juullimi tipaatsunnartumik taavalu ukiumi nutaamut peqqiffiulluni iserluarnissaanik saakkullugit pilluaqquagut. Anguniarisi juullimi pilluaritsi. Nunarpatigut tamassi juullimi pilluaritsi. Ukiumullu nutaamut iserluarisi. Aasiammiunut tamanut qujavugut, Aasiaat nuanneraluaannarpoq. Massakkut maani issiaqatigaakkani pilersortartut inuusuttorsuit pissatseruttortut Luna Platou aamma Nick Ørbæk. Nå, juullileqaaq. Ilissi juullimut suut ulapputigaasigit? Uanga immaqa ulapputigerujoorneruagut juullimi tunissutissat, kaageeqqat. Ja, tamakkuuku juullimi tunnganerulaartut. Nick, illimmi? Ja, tassa sulinnaavinnikuullunga kiisami massakkut ferie aallartinnikuuvoq. Taava massakkut juullimut piareersaruna aallartippoq. Massakkut ullumi orpissivugut arnaatigalugu taava. Illup tamaat piareersarujoorlugu marluulluta taakkua aaqqissoorlutik nuannertorujussuuvoq, kiisami eqqissilaarluni nuanneqaaq. Ulapputinnaavinnikuulluni. Suu. Ilaquttat ilagilaarlugit. Taamaappoq. Ja. Nuanneqaaq. Tassa nipilersortartuugassi aamma juullernissaq saniatigut suut ulapputigivisigut? Immaqa imaat sungiusarnerit uku sungiusalaarlugu atugassagut soorlu. Taakku ulapputigivagut immaqa nipilersornerup tungaatigut saniatigut uanga. Nick, illimmi? Ja, tassa siornatigut julefrokosterpassuit tassa appisimaartarfiginikuullugit kiisami massakkut ukioq manna naameeqattaalernikuullugu kisianni soorunami appisimaaqattaalaarpugut suli. Taava massakkut tassa eqqissivillu piniarpunga ukiut tamaasa stressiinnaavinnikuullunga arlaatigut ulappuffiginnaavinnikuullunga massakkut kiisami arlaannik pilersaaruteqarpallaarnata eqqisseriarluta tassa juulli atorujussuarput. Aa, dejligt. Tassa nalunngilara maannamut musikvideorpassuit qulingiluat sananikuugasi. Tassa taanna aamma anguniagarivarsi. Musikvideoni aamma sanaqqissamaarpisi? Ja, tassa una ukioq siulleq tusarnaartitsisaqattaanngilagut uku peqqutaallutik videorpassuit aamma suliaq annertoorujussuugami immiussisaqattaarluta pilersaarusioqattaarluta tamakkununnga kisianni taava massakkut tassa kiisami 24-mi appisimaaqattaarnissagut tassa kiisami iluatsippasilerput taamaattumik nuannissaqaaq 24-mi kisianni aamma soorunami neriuppugut aamma arlaatigut immiusseqqilaarsinnaassalluta kisianni taanna paasinarsiumaarpoq. Nuannarinnitsisi immaqa paaserusussinnaavaat 2024-mi immaqa sumi pineq koncertitsiniartusi? Ja, tassa massakkut suli tamarmik saqqummiussinnaanngilagut kisianni Københavni massakkut iluatsinnikuuvoq februaarip aappaani Nordatlantisk Bryggeri mappittussaavugut, soorunami neriuppugut inuit aggiakaajumaartut. Naggataatiga perilaarusuppassi, qanoq juullissamaarpisi? Qanoq? Wow, uanga immaqa eqqissivilluta aasiit ilaquttavut ilagerujoorlugit, kammagut takullattaarlugit. Taamatut imaattoq pilersaaruteqarnerpaanngikkaluarluta eqqissisimaarnertut, hyggernertut atorlugu. Uagut skemaliorluta ullaakkut arfineq-marlunut maani aallartikkutta taava arfineq-pingasunut taava juullimut aallunguani taava unnukkaamani taamaattumik soorlu. Nuannissimagaluarluni kisianni aamma tassa ulapputtussaassuugut assorujussuaq kisianni soorunami ilaquttagut ilagalugit. Taamaattumik nuannissimaqaaq. Luna Platou aamma Nick Nørbæk, qujanarujussuaq taamatut oqaluttualaarsinnaagassi, neriuppunga aamma ilissi juullisiorluarumaartusi. Qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq. Angajumut nuuppugut. Maanna tusarnaagassarput taaguuteqarpoq Ullussaq qanillilerpoq. Appinneqartussaq Tønnes Kreutzmannip taalliaralugulu erinniarivaa. Erinarsoqatigiinniit Uummatip Nipaanniit atorneqalerpoq. Tusarnaarluarisi takanna. Erinarsoqatigiit Uummatip Nipaa qutsavigerujussuarpagut. Pikki, juullilertillugu juullikkunnilu naalagiartoqartuaannarpoq. Ilumoorputit tassa. Biskoppi Paneeraq Siegstad Munk aallanngitsiarnerani oqaloqatigaarput. Biskopperput aperaarput juullimut pilersaarutit qanoq innersut. Tassa qujanartumik sinerissami najukkat amerlanerpaat palasinik tikinneqarput juulleriartornerani ukioq manna. Taanna qujanartorujussuuvoq. Nunaqarfiillu aamma amerlanerpaat juulleriartornerani tikeraarneqarlutik. Taanna pingaarnerpaatut uanga biskoppitut qujamasuutigaara. Juulli ornikkatsigut aamma ilissi palasit ajoqit pattattut ikiortillu ulapiffigisarparsi. Decembari ilissinnut qanoq ittuua? Tassa decembari aallartinngerujussuartorlu pilersaarusiortariaqartarpugut ilaquttatsinnut piffissaqarumalluta. Taamaattumik immaqa oktoberip missaanili piareersalereertarpagut. Aamma decembarimi atuarfiit, meeqqeriviit, utoqqaat illui, parnaarussiviit, napparsimaviit ornittussaasaratsigit taamaattumik pilersaarusiorluagassaasarput. Nuannaarlungalu juulli ornippara palaseqaratta amerlasuunik sinerissami massakkut. Paneeraq, tassa juulli ornikkaangatsigu tunissutissat qilanaarineqartarput meerannguani utoqqarnut. Kisianni aamma juulleqarsinnaavoq immaqa nunap piinik annerusumik pissarsinngikkaluarluni kisianni anersaakkut. Taannartaa illit qanoq eqqarsaatersorfigisarpiuk? Tassa pingaaruteqarpoq, soorunami nunap pii pinngitsoorsinnaasanngilagut angerlarsimaffimmi pisariaqartut. Kisianni juulleriartornerani pingaaruteqartorujussuuvoq inuppalaartumik ataatsimoorsinnaanerput. Aamma massakkut qaammanerup annikilleqqanerani ilaqutariittut ataatsimoorfipput nukissamik piffigisaratsigu. Neriuppunga ukioq manna aamma meeqqat utoqqaat inersimasullu eqqissillutik juullimi ataatsimoorfeqarumaartut. Aamma soorunami eqqarsaatigaakka kiserliortut pisariaqartitsisullu asasaminni ungasittumiittut imaluunniit annaasaqarsimasut. Taakku neriuppunga juullip tipaattunnartuata aamma najorumaarai. KNR-ip allattoqarfianinngaanniit tamassi juullimi pilluaritsi. Ukiumullu taamatut iserluassavaarsi. Haluukkut, tassalu Aaku Raatiormiut, uagut ulloq unnuarlu aallakaatitsiuartarpugut, aallakaatitat ilaatigut makku Nunatta Nipaa, inuiaatillernerat, aqqutiga, tamalaat allallu aallakaatitat aamma takinerusut naannerusullu. Maanngaanniit tamassi juullimi pilluaritsi. Uagut tusarnaartartugut maanngaanniit aamma juullimi pilluaannartumik atuaqarnissaanik Lissilu kissaappagut. Aappi, ilumut tamassi juullisiorluarniarisi. Ja, massakkut maaniippugut meeqqat inuusuttullu immikkoortortaqarfianni. Maani aaqqissuisarpugut, tamaani allaffeqarpugut. Uani siullermik ataatsimoortarpugut. Qamaniipput studiat, takulaarti. Aajunalu Issittormiuaqqat studia. Aamma aana Inussooq studia. Aajukulu takusinnaavasi maani sulisut. Ilissi qanoq oqarusuppisi? Juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. KNR-ip ornitoqqanik digitalimut nuussiviani juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Radioavisiminngaanniit nittartakkaminngaanniillu tamassi juullimi pilluaritsi. Ukiumullu nutaamik iserluarisi. Qujanaq. Juullimi pilluaritsi. Haluu, Qanoruumi isiginnaartartugut. Tassa maani Qanoruumi tusagassiorteknikerillu ulluinnarni allaffeqarpugut. TV-kkullu nutaarsiassiisarnitsinni isiginnaartakkasi maani suliarisarlutigit. Neriuppugullu aamma ukiumi nutaami isiginnaartuallaartarumaarlutigit. Katappapapuppa nakaalititeq, nakaalitipulitila. Juullimi pilluaritsi. TV-minngaanniit ukioq manna aallakaatitassiornitsinni suleqatigisimasarpassuit qutsavigalugit juullimi ukiortaassamilu pilluaqqusivugut. Juullimi pilluaritsi. KNR-imi sulisut suleqatinnguagut pilluaqqusereeriarmata maani aallakaatitsivimmi issiaqatigaara KNR-ip pisortaanera Anga Lynge. Tamassa. Qujanaq. Anga, illit juulleriartortorsuummat susoqartillugu juullilernera illit malugisarpiuk? Tassa immaqa inuit assigiinngitsunik piareersaateqarlutik aallartikkaangata. Tamakkununnga soorlu assassortut, nerisassanik piareersartut, allatigullu aqqusinermi sulisut qullilersuineri, orpimmi ikkussuisut. Tamakku takuleraangakkit ulluinnarni misigileraangakkit tassa paasiartuinnalertarpara. Nammineerlutimmi juullimi suut pingaartitarisarpigit? Tassa juullimi pingaartittarpara eqqissisimaarlunga alianaarsaarnissara angerlarsimaffitsinni ikinngutit ilaquttallu peqatigalugit assigiinngitsunik sammisaqalaarlunga nerilluataarlungalu pingaartitara. Nerilluataarnissaq immaqa eqqaariarakku allanik sunik pingaartitaqartarpit, immaqa pinngitsoorsinnaanngitit suuppat? Juullikkunni tassa uagut erneralu 23-ani unnukkut aqagumut juulliartussaatillugu pikilluta aallartittarpugut. Tassani pikinitsinni gløggitorluta, æbleskivitorluta, orpik pinnersarujuutaa, radio TV-luunniit ikumatittarparput. Tusarnaagassat isiginnaagassalluunniit juullerpalaartut isiginnaarlugit, tusarnaarlugilluunniit. Taava juulliaqqami ullaakkorsiorluariarluta. Taava tassa pisuttualaartarpugut, illoqarfimmi pisut assigiinngitsut misigilaarlugit juullisunnitsunillu, qanoq, misigisassat assigiinngitsut aqqusaalaarlugit. Taava tassa ilaqutamaarneq aamma taanna pingaaruteqartorujussuuvoq uatsinnut. Dejligt. Nammineerlutimmi soorlu immaqa juulli eqqaaneqaraangat immaqa inuppassuit amerlasuusugut meeraanerput aamma eqqaamasarparput. Juulli meeraagallaratta illit qanoq eqqaamasarpiuk? Nuannersorujussuusarpoq, aasiit aamma tassa ilaquttat peqatigalugit. Kisianni aamma nuannarisarpara juullinut tamangajaasa sisoraatitaartarnikuusugut qatanngutigiiulluta. Tassa iterniutaat taakkua ammaraangatsigit sisorariarneq. Ilaanniluunniit suli aqqutiliorneqanngikkaluartoq uagut tassa pingasukasialluta sisoraqattaartarpugut eqqatsinni. Silaannarissarluta. Aammali unnukkut ilaqutariiulluta nereqatigiittarnerput taanna orpiliaqatigiittarnerpullu. Taanna eqqaamasaqarpara nuannersorsuartut. Orpilialiivippugut, sapaatip akunneraannanngorpoq. Suu. Juullimi sumik kissaateqarpit? Tassa kissaatigaara alianaarsaarnissara nuannaarlungalu eqqissisimaarnissara. Ja. Anga juullisiorluakutsoorisi, qujanarsuarlu apersulaarsinnaagakkit. Qujan. Maanna tassa Nunatta Radioani oqaasilerinermik, inuiaqatigiilerinermillu kiisalu Kujataata Radioqarallarmalli ilanngutassiortuusimasumik ilisarineqarluartumik ullumikkut 82-inik ukiulimmik apersorneqartumik takulaassaagut Paulus Simonsen pulaarparput. Ullut tamaasa radio ikittuartarpaa. Oqaatsinik pingaartitsisup KNR Radiokkullu ataasiaannarnani oqaatsit pillugit aallakaatitassiortartoq suli iluamik radioqanngikkallarmalli meeraavoq. Taamanikkut uanga meeraavugut radio, tassami immaqa ataasiakkaat radioqarpoq taamanikkut. Silattorpunga Alluitsumi palasi radioli. Radiokkulu tamakku qanga batteriitortut, batteriikkuluunniit. Taamanikkut radioaviseqanngilarluunniit. Taamaallaat radioavisip allanneqarnera nivinngartarpoq. Soorunami pisoqanngoreersoq. Taamanikkut tassa pissutsit taavaapput. Ullumikkullu radioavisi tusarnaassallugu pingaartitarilluartuuaa. Radioavisi tassaagami inuiaqatigiit uagut pilluta aallakaatitaasartut. Aamma radiomi aallakaatitat. Taamaappoq, inuiaqatigiit uagut pilluta. Kalaallit Nunaata Radio isumaqarpoq tassa inuit ataasiakkaat piat. Taamanikkut radio taaginnarpara Frederik Nielsen Fagersuup radiofoniip chefiunerata nalaani radio uumaarippoq taamanikkut. Imaattoq, soorlu Fari tamatigoortuusimagami. Aamma Hansinnguup atuakkiamini oqaatigilluarnissavara. Hansinnguup atuakkiamini 1927-mi ajoqinngortut. Fari ajoqinngunngilaq. Ilinniartitsisuinnanngornikuuvoq. Hansinnguup nalilerpaa Fari radio aqqutigalugu ajoqinngornerpaasoq 1927. Paulusip utoqqanngorluni angerlarsimaannartunngorami radio kisiat aliikkutarineq ajorpaa. Ariatsiamani ajorpaa Qanorooq. Tassaniittaramik pisimasut nalinginnaat aamma nunani allaninngaanniit. Taava aamma silassaq soorunami. Taanna aamma soorunami pingaaruteqarluinnarpoq silassaq. Kalaallisut oqaatsigut pingaartikkamigit siunnersuutissaqarpoq. Uggorisarpara aamma soorunami maannakkut ingerlavoq. Uggorisarpara Kalaallit Nunaata TV-atigut annerusumik oqaatsigut sammineqannginneri. Tassami tamatta inuiaqatigiinnguusugut ikittunnguusugut. Uanga kalaallit oqaatsigut nalilertarpara maannakkut kiffaannartut. Naak nunatsinni oqaatsit pingaarnerpaagaluartut. Suut tusarnaassallugit nuannarineraa aperaara. Qiimmaallannartunik radiomi tusaagaangama. Erinarsorneq imaluunniit tussiarneq. Aamma ukiorpaaluit erinarsoqatigiinneq ilaasortaanikuugama taava ilianikuullunga soorunami. Tamakku nuannarisaqaakka. Naggataatigut tusarnaartartunut juullimi ima pilluaqqusivoq. Inuiaqatinnguakka kissaappakka juullimi ukiortaasamilu pilluaqqullugit. Kikkunnguit tamaasa pingaartumik uannut, radiukkut aallakaatitannut nuannarinnitsik. Kikkunnguilluunniit tamavajus juullimi pilluaqquakka nuannaaqullugit. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Ja, Qaqortumut qujavugut. KNR-ip juullimut pilluaqqusineranut atatillugu KNR-imi pisortaasup oqalugiartarnera ukiut tamaasa ileqqoraarput. KNR-ip pisortaa Anga Lynge takanna. KNR-ip sulisui aammalu siulersuisui sinnerlugit isiginnaartartut tusarnaartartullu qamannga pisumit juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Inuit inuttut oqaluttuaminnik, kulturitsinnik, oqaluttuarisaanitsinnik allatullu ilisimasaminnik avitseqateqarlutik peqataasarnermikkut KNR-ip raatiukkut TV-kkullu aallakaatitassiarpassui piviusunngortarput. Peqataasartut tamaasa qutsavigaavut, juullisiorluarnissaanillu kissaappavut. Ukioq manna illoqarfiit nunallu assigiinngitsut tikillugit aallakaatitassiorfigineqarput. Tikitatsinni tamani aaqqissuisut suleqataasullu tikilluaqqulluarneqartarnerat aammattaaq qujassutigaarput. Minnerunngitsumik nunatsinni avataanilu suleqativut tamaasa juullimi ukiortaassamilu pilluaqqullugit suleqatigiilluarnitsinnullu qujavugut. Juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Maanna issiaqatigaara aallakaatitani aallartimmat nipilersortorput, erinarsortorput Rene Brandt. Tamassa. Qujanaq. Rene, juullilersorsuummat apererusuppakkit aamma illit. Sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Taanna tusakkajuttaratsigu, illit taanna qanoq paasisarpiuk? Tassa ilaquttagut ilagisaratsigit tamaavitta immikkuullarissumillu misigisartuullugu. Naak immikkut tamatta ilaquttariit assigiinngitsorpassuupput nunatsinni. Kisianni tamatta juullertarpugut ila. Suna tamaat kissalaartumik misigalugu. Tassa taamaammat taanna oqariartaasi paasilluarsinnaavara. Qanormi juullernissaanut illit piareersartigisarpit? Apeqqutaavoq, ilaatigeriarlunga soorlu suna tamaat tunnganerulaartarpoq. Kisianni imaattoq ukioq manna ikinngutinnguaralu imaattoq pikialaartorujussuuvoq siaartartunik nivinngartuilluta. Taavalu qaajasunik sumut tamaanga imaattoq nuannarisatsinnut takujuminartumut. Soorlu iserani ila takoriaannanngorlugit. Taamaammat nuannertorujuuvoq. Aallakaatitat aallartikkatsigu erinarsorpat juullimut qilanaarneq. Suu. Taanna aamma arlalittut apeqqut taanna isumaqarsinnaavoq, tassami erinaatigivarsi taavalu apeqqutigisinnaavarput taamatut. Illit nammineerlutit juullimut qilanaarneq qanoq meeraaninni eqqaamasaqarfigaajuk? Imaattoq. Aleqannguaralu anaanannguaralu pingasuulluta juulleriartortillugu tassa ataatannguama erinniaralugulu taalliaa ila allat suleqatigigaluarlugit kisianni taqqannat juulleriartortillugu tusarnaartarsimavarput. Taava arlaatigut tassa immiussavia sumiluunniit tusaraangakku utersaaparnattarpunga nuannertorujummik. Taava ilaatigeriarlunga soorlu juullimut periasaartarluni. Nuannertorujuuvoq taanna misigissuseq. Soorlu juullerpianngikkaluarluni imaattoq tassanngaannarsuaq appinneqaraangat piareersimanani taava utersaarluni. Taava juullileriasaartarpunga aamma. Suli ukioq manna tusanngilara. Ai. Immiussartavia, erinigaara tusaqqinnissaa. Tassa taamaaliorpunga uanga aamma taanna erinaq nuannarisuugakku appinneqaraangat tusartillugu tassa soorlu naamallugu meeraanera. Ja, taamaappoq. Apileriasaartoq. Taamaappoq. Nissiaqqat upperinikuugakkit suli upperaakka. Ai, jumaamma uanga. Taamaalilluni aamma ila nipilersortartuuvutit, ukioq qaangiutilerpoq. Ukiumi nutaami arlaatigut nipilersornerit silarsuaanni qanoq pilersaaruteqarpit? Imanna uanga siumorujorujussuaq eqqarsartartuunngilanga. Soorlu arlaannik nipilersitaqaruma nammineq uanga periusera atorujussuara. Imanna siumorujussuaq eqqarsanngilanga suli. Kisianni suliaqarujoortarpunga erinniullattaavunga. Una qujanartumik saqqummersitara siulleq tigulluarneqarpoq Soraara. Taava neriuppunga aamma tullissaa taamaaliumaartoq. Rene, juullernissaanut sapaatip akunneranngorpoq. Taamaappoq. Juullernissaanut qanoq piareeqqatigivit? Ajunngilaq, piareeqqarsuarpugut. Suli pikillattaaraluarpugut. Soorunami suarsuit suli amigaatigigaluarlugit pisiariumaarpagut, suna tamaat aaqqikkumaarpoq, ajornanngilaq, piareersimaqaanga. Rene, qujanarujussuaq juullisiorluarinalu. Qujanaq ilissilu. Atagumi Nuummi naapitagut juullimut qanoq piareeqqatiginersut takulaariartigu. Nuup illoqarfiata qeqqaniippugut, juullilerpoq, inoqatigut juullernissaanut qanormita piareeqqatigippat, atagu apersorlugit paasinialaariartigu. Juullilerpoq, piareersarpugut, inuit ilaat tassa aamma ulapputeruttorlutik aallartinnikuupput. Ole, illit juullernissaanut qanoq piareersartigisarpit? Tassa massakkut pisiniarpugut, 25-nik nereqatigilerutta nerisassatsinnik, qeerluttooq taavalu sava. Tunuliaqutigivagut orpiit. Orpeqartarpisi? Aap, tassa orpeqartarpugut plastikkinnguamik ukua, saperatsigit taamaalilluta plastikkinnguamik pigisarpugut. Imaluunniit pisereernikuuvugut. Qanoq pingaartigiva piffissaq kingulleq atorlugu pisiniannginnissaq? Tassa pingaartorujorujussuuvoq sioqqutsilaarluni pisiniarnissaq. Taamaalinngikkutta nunguussariataannaagatta. Juullisiorluarisi. Qujanaq ilissilu. Juullilersorsuummat, illit qanoq piareeqqatigivit juullernissaanut? Pilersaaruteqanngilanga Kalaallit Nunaanniittussaannginnama. Siornatigut piareersaasaqaanga suna tamaasa. Soorlu suut piareersaatigisarnikuuigit? Nerisassat, igassat, sukkujuit piareersartarpakka, mamakujutullu piareersartarnikuuakka. Piareersaateqartarnikuuqaagut. Kaaginuallaat. Ukioq manna nunarput qimallugu juullisiorniarputit. Taava allatut immaqa piareersaateqarsimassavat, suut piareersaatigaagit? Imatut piareersaateqanngilanga aallarnissara aqajanguminarluni pissanganalaarpoq. Juullisiorluarina. Qujan ilissilu Kalaallit Nunatsinni sinerissamiittut isiginnaartussaallu tamaasa juullisiorluarnissaannut ukiortaamullu nutaamullu isernissaannut kisialluarpakka. Asta, juullilerpoq, illit qanoq piareeqqatigivit? Tassa juullip tungaanut kaageraliornikuuvugut. Taava illorput pinnersalaarnikuuvoq juullernissaanut. Portugassat suli sidste øjeblikkissagunarpunga. Tassa tamakkua immaqa ilaatigut piffissaq kingulleq atorlugu isumagineqartartut ilaat. Nerisassasimi qeerlutuunik ilaannikkut allanillu qerisunik nungussaasoortoqartarpoq. Qanoq piareeqqatigivit? Qeerlutuuteqarpugut, tuttuuteqarlutalu, sava amigaatigivarput allallu siatassamininnguit pisiarigukkit tassa. Orpissereerpit? Plastikkinik orpeqartarpugut, paniga sapigaqartuugami. Juullisiorluarisi. Qujanaq ilissilu. Juullilerpoq. Illimmi taava juullernissaanut qanoq piareeqqatigivit? Suli piareerinngilanga. Aamma angussiisarama. Angussiilluni nuannernermi. Taava suut amigaatigaagit? Tassa tunissutissanik pisiniassuunga juulli qallippat. Aatsaat. Orpiit aamma nungukkaangama aatsaat illit orpissinniarsiarilertarpit? Uanga orpeqareerpunga. Nammineq orpimmik pisinneq ajorpunga imaattumik. Orpeerannguaqarpunga, kisianni massakkut anginerulaartissuara ernutaaqqakka eqqarsaatigalugu. Ajunngilluinnarpoq. Qeerlutoormi pisareerpiuk? Qeerlutooq pisiarigakkit nungoreeratsigu. Allamik piseqqissuunga. Juullisiorluarisi. Qujan ilissilu. Angutimmarik, juullilerpoq aasiit, ukioq manna juullimi qanoq piareeqqatigivit? Suli piareersinngilanga, kisianni piareersarusuppugut qanilliartornerani aamma. Tunissutissatigut taanna suli piareersarfissaavoq, kisianni eqqarsartaatsikkut aamma piareeriartorusuppugut Maniitsuliarnissaanut. Qeerlutuummi makku ilaatigut nungussaasoqartarpoq, orpiillu aamma immaqa aamma nunguttarlutik. Qanoq tamakku ukioq manna piareeqqaffigitigivisiuk? Uu, qujanartumik nungussaasarneq taanna piginngilarput tuttutortaratta. Qujanartumik taakku nungunneq ajorpasipput massakkut suli. Taamaammat immaqa aasarli juullernissaanut tuttunniarsimavutit. Tassa ilakkap tuttunniarnikuupput uanga arsariarnikuugama ilaanngitsoornikuugama. Juullisiorluarutsorisi. Qujan ilissilu. Ari, illit aamma juullernissaanut piareersalaarsimassannguatsiaravit, qanoq piareeqqatigivit? Nuanniittussaammat taanna, kisianni qeerlutuumik pisisussaavugut juullimut. Nungussaasimanngilatigut suli? Aa, tassa tilbuderpunga, naja, ullaap tungaa sianerami. Qanoq Uanga tassa ullorissat nikingaassuusarput taava aatsaat juulliaqqami. Najanni. Taanna pinnersaasarami. Uanga inuusukkunnaarama asuki. Orpimmi isumagineqareerpa? Aa, la tassa, naamma isumagineqarpa. Paninilu, ummeerluta. pinnersaasarput. Taava takkuttarpugut. Utoqqaatta. Juullisiorluarisi. Qujanaq ilissilu. Vivian juullilerpoq. Tassa piareersaateqartartorsuuvugut, illit juullernissaanut qanoq piareeqqatigivit? Ja, tassa pikeriulaarnikuuvunga juullerpaluttunik. Taava poortukkat suli pisilaassaannga ilaquttannut. Taava taakku amigaatiginerugakkit. Maani juullisiussavit? Ja, Nuummi. Taava orpeerniat eqqaaniippugut. Orpissereerpit? Naa, ajoraluartumik. Nerisassatigummi qeerlutuut ilaannikkut sidste øjeblikkimi tassa piffissaq kingulleq atorlugu nunguussaarallutik pisarput. Qanoq nerisassat tungaatigut piareeqqatigivit? Tassa neriartoqqusaaqattaarnikuugama taakku isumalluutigivakkit. Ajunngilluinnarpoq, isiginnaartunut juullimi pilluaqqusilaarusukkuit takanna. Yes. Juullimi pilluaritsi. Nå, Angaju. Nalliuttorsiutit qalligaangata aamma soorlu immaqa Danmarkimi ilaqutaqarsimagutta nunaniluunniit allani maqaasineq eqqarsaatillu assigiinngitsut pigisarpagut. Kisianni aamma ilissi Vaalimiinnikuuvusi, qanorippa? Tassa taamaappoq. Nuannersorsuuvoq, aatsaat peqataaffigivara Kalaallit Peqatigiiffiit Kattuffiat Inuit aaqqissuuttagaat taanna ukiomoortoq. Katerinera kalaalerpassuit. Ukioq manna tassa Illorsuarmi DGI-husimi Vejlemiittumi inuit 1100 sinnerlugit takkussimapput peqataaffigisimavaat aaqqissuulluarneqarlunilu iluatsilluarpasittorujussuuvoq. Malunnarpoq aamma kalaaleqatigut, immaqa kalaaleqatiminnik takullutik, kalaalerpalaarlu, illarpalaaq, oqaloqatigippalaaq takullugit taama immaqa qamuuna assut immertinnarpasittorujussuuvoq. Paasinarpoq. Ja. Suu. Oqarnitsitullu sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Taamaakkaluartorlu Danmarkimiit nunatsinnut isorartoorsuummat ilatsinnut aamma ilaanni juulli allaanerulaartarpoq. Juullertillugu ilaqarpugut aamma nunatsinni najuussinnaanngitsut maanga Danmarkimi najugaqalernikut. Massakkullu issiaqateqarpunga avanersuarmiuusimasumik maani massakkut qallunaat najugalimmik. Qanoq misigisimanarpa maani Danmarkimi juullisiortarluni? Eqqarsaatiginartaqaat ilaquttat anaanaga ingammik. Juullileraangat eqqarsaatigisarpakka. Misigissutsit suut atukkajuttarpigit juulli nallertillugu maani nunarput qimallugu? Tussiartut tusarnaarujoortarpakka, eqqarsalertarpunga Kalaallit Nunaanni juulleriartornerani. Maani imatut aaqqissuisoqartillugu kalaalerpassuit takussaasarput. Ilinnut tamanna qanoq inittutigisarpa? Kalaaleqatikka, nunaqqatikka takugaangakkit iluareqattartunga. Najukkujornerusarpakka, tamaani juulleriartornerani najorluiatta, nuannaarutaartartut uatsinnut. Vejleminngaanniit Avanersuarmut isorartorujorujussuuvoq, tassa ungasissorujussuuvoq. Soorunami juullikkunni aamma ilaquttat qanigisallu eqqarsaatinnut aamma initussaqaat. Inuulluaqquserusukkuit takanna? Anaanaga Qaanaami inuulluaqugiga qatanngutikkalu, Hiorapalormiullu, Haviggimmiullu, Qaanaarmiullu tamarraangiga inuulluaqullugit. Pauliina, nunarput qimallugu aamma juullisiortarneq sungiusimalereersimassavat. Tassa ukiorpanni maani najugaqartuusimavutit. Juullikkunni nunatsinnut immaqa angerlarserneq takkuttarsimassaaq. Qanoq misigisarpiuk juulli maani Qallunaat Nunaanni? Qallunaat Nunaanni juullisiorneq ila sungiukkiartorpara kisiat soorunami Kalaallit Nunaannut maqaasiuaannarpoq juulleriartorneq ila eqqarsaatigalugu una Kalaallit Nunaanni soorlu misigissutsikkut annertunerusumik taanna kalaaleqatigiilluni nuannaaqatigiinni piginerusaratsigu. Juulliaqqami ilaquttat immaqa qanigisallu qanoq eqqaamaniartarpigit misigissutsikkut qanoq aqqusaartarpigit? Eqqarsaatigiviuk massakkut imaluunniit qanga? Massakkut soorunami erninnguaqarama taavalu aamma ilaqutaqalernikuullutik paarlagiattaramik uagutsinni juullisioreeraangamik taava ukiup tullia ilaqutartaaminni. Kisianni imaak isumaqatigiittarnikuuvugut imaat qanoq? Sakiminni juullisioraangamik uagutsinni juullip naggataa pigiuaannaratsigu. Imaluunniit juulliaqqami maani. Soorunami imaannartarpoq. Ulloq taanna ilaginngikkaanni soorunami maqaasinartarlutik. Kisianni qujanartumik massakkut makkua teknologiimi attaveqarfiit ila isigaluta oqaluussinnaalluta pigatta pisaratta taakku imaattoq iluaqutaasartorujussuupput. Soorunami kisianni aamma ilaquttakka Sisimiuniittut, ilaquttagut ikinngutigut Sisimiuniittut taakkua aamma qujanartumik oqaloqatigisinnaassaratsigit isigaluta taanna iluaqutaasartorujussuuvoq. Kisianni maqaasinartaqaaq juulleriartornerani misigissutsikkut assut imaattornartarpoq, qanoq oqartarpat, eqqortinnartarpoq. Isiginnaartoqassaaq ilisarsisunik, juullimi inuulluaqqusinaarusukkuit assiliivimmut. Ila ana. Tamassi ajoraluartumik iggiarlukujukkama nuannikuunermik. Tamaasa ilaquttakka, ernguttakka, ikinngutikka, illooqakka tamaasa juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Neriulluta ukiumi nutaami takujumaarluta. Bente, ukiut pingajussaat Danmarkimi najugaqarputit. Taamaalluni aamma ukiut pingajussaat Danmarkimi juullisiulerlutit. Meeraagallaruit juulli qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Mattiingatta silatagiartarnerput eqqaamataqaara aamma tutsiartartut inngeqatilikku Tasiilamiittut amigaatigineqaakka taakkua eqqarsaatiginartaqaara ingammik taakkua. Imatut aaqqissuisoqartillugu kalaallit ataatsimoorput juullimut tunngatillugu peqataanissat qanoq pingaartitsigisarpiuk? Inuuttuaqqusiartortunik ingammik. Tunumeeqatit inuuttuaqquliartortugut taanna ingammik uanga pingaaruteqartartorpunga. Isiginnaartunut inuulluaqquserusukkuit takanna. Juullimi pilluaritsi ukiumut nutaamut isertuarnissatsinnik kissaappat. Qilernakka una qulinga juullimi pilluaritsi. Vejlemi peqataasunut qujanarujussuaq taamaallaammi Vejlemiut aamma takusaqarfigivagut. Pulaartussat Kaajuku isersimapput, tassaapput Viana Kromann aamma Helene L. Lennert, tamassa. Qujan. Ilissi aamma juullilersorsuummat, kusanartorujuullusi tassa maani peqataagassi. Siullermik Viana aperilaarusuppakka, juulleriartornerani suut nuannersut illit eqqaamasaqarfigivigit? Amerlaqaat. Kisianni tassa uanga pingaarnertut juullilernerani pikisarnikuugama unnuaarullunga meeqqakka mikigallarmata. Taava ullaakkut itertarnikuuvunga qasullunga. Taava kisianni meeqqakka iterlutik ullaakkut isai. Oqarsinnaavunga ukiup sinnerani inuussutigisinnaallugit nuannertaruttormata. Aa, okay. Taavalu meeraallunga uanga anaanagalu aamma taamatut nukagalu taama aallartittutut ittarput decembarip aallaqqaataaninngaanniilli qiortaanerit, ulitaliornerit, kaageeraliornerit aallartittarput. Taava kisianni juullimi puigunaanerpaasartut uannut nunaqarfitsinni aapilatsinni oqaluffimminngaanniit anillattaratta qaqqarsuaq saallugu. Taava taamanikkut maluginiartarakku utoqqaat ilaasa naalagiakulanngitsoq tikkuarniarsarisaraat uanga inuk asasara saalu. Aha. Meeqqanik nuannaartitserusulluni naalagiarneq ajorpoq, pissutigalugu qaqqarsuarmukartarpoq. Naneriiterparujorujussuarnik qaqqat tamaavia juullimi pilluarit allattarpaat ikillugu oqaluffimminngaanniit anigittoq takusassarput. Taamaanngikkunik ulloriaq imaluunniit naneriiterparujorujussuit tassa misigisarparput juulli. Saalup tunniuttagaa taamaammat saalu asavakkit meeraaninninngaanniit tunniussatit tamatsinnut annerteqaaq neriuppunga isumassorneqarluassasutut utoqqaligavit. Taama oqarfigerusuppara. Aa. Paasinarpoq. Ja. Ila aamma eqqaamasagut nuannersoq aamma ikkuttaramik. Nalliuttut ornikkatsigit erinarsoqatigiinni suut ulapputiginerpaavisigit? Ukiut kingullermut naleqqiullugu eqqissisimanerugaluarluta kisianni sungiusarneq eqqarsaatigalugu juulliaqqap tungaanut ulapputeqarpugut. Taavalu ullumikkumullu siuliani sapaatiummamut aamma ulapputeqarnikuulluta. Taamaasilluta ataatsimut isigalugu ulapputeqaaluttorujussuuvugut. Aha. Pisarnitsitut. Ja, kisianni nuanneqaaq pissarsiaqarnartaqaaq anersaakkut. Aamma tassami erinarsoqatigiinniilluni aamma tassami sungiusarnerit, piareersarnerit piusarmata aamma juullertarassimi qanormi juullissamaarpisi? Tassa juullikkut aamma erinarsoqattaasuugut, tussiaqattaasuugut. Kisianni siornatigutullu angaavallaarunnaarnikuuvugut. Ilami CD pingasut piffissap sivikitsuaqqap iluani saqqummersinnikuuarput. Aamma inuuneqalaartariaqaratta. Taava ukua juullikkut erinarsoqattaarfissagut eqqaasanngikkaanni annertunerusunik pilersaaruteqarpallaanngilagut takkussuutissapput kisianni angalanissaq takorloorsinnaavarput apeqqutaassapput aningaasanaasiit. Kisianni tassa aamma ulappunnikooqigatta CD-liorluta immaqa anersaartulaassuugut. Aa. Immaqa qilanaartuusiilaarsinnaaruttortusi 2024 ungasingunnaarpoq ikaarsaarfiginissaa. Arlaatigut pilersaaruteqalaareerpisi? Tassa pilersaaruteqanngittaraluarpugut kisianni tassa CD-nik saqqummersitsisarpugut. Piffissaq juullernikuuvugut immaqa uagut ukiut marluk kingulliit marluk. Ukiaq naallugu. Ja, pissanganaq. Ja. Viana Kromann, Helene Eldena, qujanarujussuaq unnuk manna aamma ilissi apersulaarsinnaagassi. Massakkut nuannersorujussuarmik aamma ikaarsaalerpugut. Tassa nipilersoqatigiit Nuia maanna appilerpaat takutillara. Nuia takanna. Juullimi tamassi pilluaritsi. Nuiakkut qujanarujussuaq. Ja, tassa tullissaanut ingerlaarnitsinni Angaju aperisariaqarpakkit. Juullernissaanut illit piareeqqavit? Aappi naamilu. Tassa imaappoq, angerlarsimaffiga juullerpalussarnikuuara. Tassa taakku juullerpaluttuutinnguakka saqqummerarlugit pinikuuakka novembarip naanngitsorli. Taava tassa taamaakkaluartoq poortukkat allallu suli isumagineqanngillat. Nerisassat aamma suli isumagineqanngillat. Soorlu immaqa aallakaatitsinermi ingerlanerani ilanngutassiannguit ilaanni piffissaq kingulleq atorlugu piareersartartut. Immaqa taakku ilarivaannga. Pikki illimmi? Immaqa tassani apersukkanni ataaseq tarrarsorfigilaarpara, piariivinngilanga uanga suli. Tassa nerisassat ingaassat ilaqqittussaapput kisianni pisiniarfiliarinissat taakku suli angumerinngilakka. Aamma sulisaqattaariaratta juullimut piareersarluta ilaa. Tassa taamaappoq aperilaassanngilaq maluginiarakku apersukkatta ilaat ima ilanngutassiat ilaanni. Ilaa qeerlutut sammisorujussuuakka allallu. Taava angutimmaqa oqarpoq tuttutortaramik nungussaanngisaannarlutik tassa ilaa piareersartarput. Juullimi ilissi sutortarpisi? Tassa uagut tuttuuteqarpugut, nutaarsuarmik tuttuuteqarpugut. Taava ukua allat kingusinnerusukkut pisiariartortariaqassagut kisianni tuttuuteqaratta siatassatsinnik tassa isumannarpallaanngilagut. Alutornarpoq taakkua soorlu ilanngutassiami aamma ilaanni taanna qeerlutuuteqarpugut, tuttuuteqarpugut takorluuleraluarakku ilaa immaqa nunaatillit ilaa. Nutaartugassaqarput. Suu. Nå, Pikki naggasiiniartariaqalerpugulli. Ja, nuanneraluaannarpoq. Aamma, ja. Aallakaatitsinerput naammassinialissavarput peqataasunut tamanut qujangaarpugut. Soorunami aamma Danmarkimiit nunanit allaniillu isiginnaartutsinnut qujavugut. Neriuppugut aamma imarsiortortagut juullisiorluarumaartut. Maanna aallakaatitsineq naggaserlugu erinarsoqatigiit Uummatip nipaa atussavaat Guuterput. Tassuugunnguarlu nalunaaqutaq tallimanut DR-ip nunatsinnut juullimut pilluaqqusinera aallakaatissavarput, isiginnaarniarisiuk. Maanngaanniit qujanaq, qanortoq juullip eqqissinartuata najorilisi, tamassi juullisiorluarisi ukiumullu nutaamut iserluarisi. Erinarsoqatigiit Uummatip nipaa takanna.